2025, record de vente, des bornes électriques qui poussent partout. La mobilité change plus vite que la météo. Alors ne perdons pas de temps et voilà ce qui arrive. En quelques mois, plus de 7500 nouvelles bornes ont été installées. Rien qu'en août, 2600. En comparaison, vous avez plus de chances de croiser une borne qu'une boulangerie ouverte le lundi. Recharger devient enfin simple et fiable. Aujourd'hui, 20% du parc est en recharge rapide. En clair, le temps d'un café, votre voiture est déjà prête à repartir. En France, nous avons encore une marge de progression. Les ventes reculent de 11%, mais les constructeurs y croient. Leur plan est basé sur des modèles plus abordables, des citadines électriques compactes et ultra efficaces, moins chères, plus malignes, plus rapides. Avec la multiplication des bornes et l'évolution des ventes, la voiture électrique reste un produit qui soulève des questions. Un expert est donc essentiel pour choisir le modèle et la solution de recharge adaptée. Donnez votre avis en commentaire et trouvez plus d'informations en description. Besoin d'aide pour votre projet électrique ou des questions sur la recharge? Rendez-vous en concession ou prenez rendez-vous sur guedet.fr pour bénéficier de nos experts.